Ni didok situa ni malimima atehe natutudoi jadi diarusima hamu aka haanggi do akadamang tangion hamu jolo debata daun debata namak sanga piro ibana tuamata si Abraham uju di Mesopotamia ibana adorang so maringan di huta haran dope ninna madok ibana bukas maho sian tano mi do sian dongan musabu tuha topot matano sipatu do honokku tuho jadi lau maibana sian tano kasdi maringan tu huta haran dungi siani musi dung mate amanai di pausak do ibana tu tano ni inganan muna on nuaing dang dope di leon anggo golat tu ibana disi nanggo nasa topap jadi pagbaga-baga do lehonon na tu ibana tanoi asa ibana na ponasa rodi poparanna adorang soarong dope anakna lai songonod do di dokte bata gabe na hinobit mapoparamu di tanong nareban parhato banon jala papoksuk-poksuk ko ni halak do nasida leleng ni 400 tahun dungi umukuma bangso na ni oloan nasidai nina di bata ipe asa bukas nasida siani dungi sobau nasida maau di ingananon las di leon matu ibana padan paksunaton dong songoni ditubuhon mas Isak disunat maibana di agi pawaluhon jadi disunat si Isak mamuse si Jakob las songoni dibahin si Jakob tu oputta na 12 dongi dildatai aka oputtai masih Joseph di gadis maibana tu tano Misir alai dongani debata do ibana jala di palua do ibana sian saluhutna hapok suhonna gabe dion tu ibana asini roha Lord habis taran di jolo ni Piraun raja ni Misiri nama pe ibana gabe pangaraja di tano Misiro di saluhutna di bagas nai dongi songgok ma haleon tu tano Misir do tu tano Kanaan gabe posuk ma diai jadi dang jupangan si panganot be akamatai alai di bege si Jakob ma adong si panganon di tano Misir jadi di pabuhat ma akamatai tu si pagjolo ti sahari dungi dina padua halion di patadaon si Joseph ma ibana tu haanggina las torang ma di raja Firaun di paktubu ni si Joseph alai disuruh si Joseph ma nama jau amanai si Jakob rap dohot saluhutna dongan nasabutuha 75 do torop nasida asa tuat ma si Jakob tu tano Misir dungi mati ma ibana dang akamatai dungi ditagon ma nasida tu Sikem di peyakon ma tu tanoman na dinuh ni si Abraham sian aka anak ni si Hemok di si alai dong lam jonok tikin na pinagbaga-baga ni debata na niwariona tu si Abrahami lam sopar mabangsui jani matorop mabue manasida di tanu Misiri pai mapapera jana asing na saumboto si Josepi jadi bisuk ma dibain mangako bangsota dijahati do aka amata gabi dibolokot poso-poso nasida asa unang mangulu jadi ditiki ma tubuh si Musa jala lomo do rohani debata mida ibana leleng ni tolu bulan do ibana di pagmunu-buru di bagas ni amanai dungi ditago nama tu balian alai di jakon boguni raja Firaun ma ibana di pagodang-godang ma jala di ain di podaon ma tu ibana nasa pistaran ni halak Misir gabe malom ma ibana di hata nang di ulaon pe alai dong dapot umur na 40 tahun tubuh marohana madulo aka dongan na sabutuha ima halak Israeli jala magdida sa halak na nirupa mangalo maibana diluluhon mana nirupai dipusa mahalak Misiri na dihirim rohana do atoa ni akadongan nama na naing patupau ni debata haluaon di nasida maghite sian tangan na hape dang diato nasida
Dongi magsogot nai romuse maibana tongon dina magbadai nasida kabedi sosoi manasida magdaminin nama marangi do hamu alia kamang puasa masiolowan hamu ala ditulak paksa lei maibana di dogma haise mama peho kabe pangagajai dot panguhum di habi datung naing pusaon muau songot naung pinusam natuari halak misiri dungi mapogus masih musa upege hatai los mahiadu maibana di tanu median di tubuhon madisi dua halak jadi dugok 40 tahun di ida ibana masuk suruhan di debata di halongonan di dolok Sinai di bagasan api na gogok di rabba sampulkuku longang ma rohani si Musa dong di ida na ni ida nai jadi dapoton ma manakasi alai takbege maswara ni Tuhan au do debata ni akamang debata ni si Abraham si Ishak doko si Jakob jadi aka dot ma si Musa dang humbi rohana manakasi ada ni na Tuhan ni mamatok ibana tanggali si patu sian patmu ay tanu nabadia do inganan hajongjongan mi nunga takaswida hapok suhod tinau ni bangsoki di tanu Mesir jalan nunga hubegi hoi nasida asa nunga tuat au paluau nasida odpe romaho asausu ho tu tanu Mesir ima sibusai na jinua nasida pola di dok nasida isen na mama peho kay pangagajai doot panguhum apa ribana madisug debata kay pangagajai do sipalua maghite sian tangan ni suruan na ni idana di rabban na sapulkuki ibana do manogihon nasida bukas di patupa do akat halongangan do hotada di tanong Misiri di Laut Rara do di parosihan lele ni 40 tahun ia ima si Musa na mandok tuaka halak Israel paheo ni debata do panuriang sada di hamu sian aka hahaanggi munas songon au ibana mai na di huria ibana mai na di huria na di halongangani kap dohot suruan na makatai di dolok Sinai dohot ibana do aka matai di jalo do hata na mangolu silehonon na tuhita nasoti no gihoni aka amatai ay ditulak na sida do ibana jadi mulak marohana sida magningot tanu Misir ay didok na sida tu si Aaron pauli dihami aka debata na magdalan di jolotta ay dang taboto manang aha na masa di si Musa na manogihon hita ruak sian tanu Misir jadi di kanan nasida malubu ujui los dipele magana-gana ani kabe di halason nasida hapadian di tangan nasida alai ditudari debata ma nasida di pasahat ma mangoloi akka na pinar debata nasida na dilangiti songo na tak surat di pustahan yakka pandugangi ay adong di sombahon hamu bangso Israel tuau akka pelian do sileon uju na di halongangani hamu leleng di 40 tahun dihuti hamu do bale-bale ni molok do bitang ni debata repan go di aka gobaran na pinauli muna bain si sombahon muna tu balik ni Babel dope buah konokku hamu di aka mata di halonganani do udung panidang yoni nasuman tu na ini atuhon ni debata na makatai dohot si Musai asa bahenon na tu dos tu tiruan na di idanai ima di jalo aka matai las tibuan rap dohot si Joshua lau mamura aka bangso na pinabali debata sian jolo ni aka amatai ho di aka ari ni si Daud iba nama nani asia ni debata gabe di pangido ma naing adong inganan ni debata ni si Jakob alai si Salomo ma paulihon inganan di ibana alai dang mian na tumi puli di bagasan inganan na pinatian ni tangan songona ni dok ni panuriangi langiti do habang sakku jala odola di patu do tanui bagas dia mai nanaing paulion muna diau lina tuhani tung dia mai nganan panggulonaki datang aku do paulion saluhut nai o hamuna jogal gokong
Aka naso tak sunat rohamu nang pinggolmu. Toktong do dia lohamu to di bagbadiai. Songot aka mamuna suang songon ni do nang hamu. Ise masiat aka ponuriangi naso pina buru-buru ni aka amamuna. Pola di pusa nasida do aka naso mira sumurirakon harogoni partikori. Iba na pe di pashat jala di pusa hamudo. Di jalo hamudo partiki na pinatolas ni aka suruani. Hape dang digadoti hamui. Umbegei di kotak maruha nasida jala patungos-ngoson maipon nasida dopak ibana. Laigok to di pagbadia masih Stepanus mamerin tukicang. Jadi ida mahasangapon ni debata do Jesus jongjong di siamunna. Jadi di dogma ida ma bukap do langit di huida. Jala anak dijolmai jongjong tukan siamun ni debata. Alai maksuaran nagogo manasida maksurahi ho di songsongi pinggol nasida be jadi ratma nasida mana hopi ibana. Kisarat nasida ma ibana tu balian ni hutai. Dungi di patigakon mabatu tu ibana. I akasiti dangi i di papeako do ulus nasida tu jolo ni doli-doli na mago waksalus. Asa i patidakon nasida mabatu tu si Stepanus kabe majojo do ibana matok ale Tuhan Yesus calo matodiku alai na maksinggang maibana uhud di pagogo maswara na matok ale Tuhan unang jujok dosa nasidai jadi dung didok songoni moting maibana.